Malgré la volonté d'indépendance des artistes à la Renaissance, de Piero della Francesca à Leonardo da Vinci en passant par Mantegna, la peinture s'est le plus souvent pliée aux règles religieuses qui voulaient que le paysage ne soit qu'un décor ou un support. Ainsi est-il difficile dans leurs œuvres de différencier les saisons, qui furent pourtant dès l'origine des symboles universels du temps qui passe, la naissance, la croissance, puis la mort. L'automne était généralement associé à l'abondance et à la générosité, à des divinités telles que Bacchus ou Cérès, à des animaux comme le lièvre et des fleurs comme le chrysanthème. Commençons par le trop méconnu Joachim Patenier. Ce contemporain de Copernic avait un tel besoin d'agrandir l'espace qu'il juxtaposait plusieurs saisons dans ses toiles, comme ici les semailles et les moissons. Peter Bruegel l'Ancien n'avait pas son pareil pour peindre l'hiver et la neige, il se distingue une fois encore avec cet étonnant paysage de montagne en automne où il a magnifié un orage en formation. L'automne de Giuseppe Arcimboldo fait partie de ces 4 saisons. Censé glorifier la maison des Habsbourg, on notera que la variété des végétaux représentés couvre précisément l'immensité de leur empire. Il semble que pour Pierre-Paul Rubens, l'automne ne fut pas que la saison de l'abondance. Son dieu Pan lorgne sans vergogne le sein menu de la belle Cérès et ne va pas tarder à passer à l'action. Contemporaines du paradis perdu de Milton, les saisons de Nicolas Poussin ont été peintes alors que ses mains étaient agitées de tremblements. Pour cet immense artiste, le dernier hiver frappait à la porte. Sans doute la plus esthétique des saisons, l'automne peut tenir tout entière dans un panier ou sur une table. La nature morte connaîtra un essor prodigieux dans les Flandres et en Hollande au XVIIe siècle. Pourtant, le peintre qui a porté cet art au plus haut degré de perfection est allemand. Johann Wilhelm Preyer n'a peint que des natures mortes, automnales pour la plupart, qui font la fierté des musées américains. Si Jean-François Millet a consacré plusieurs toiles à l'automne, dont certaines ont d'ailleurs fait sa gloire, la plus étonnante est pour moi ce troupeau de dindes qui incline vers le fantastique. Retenez le nom du peintre qui suit, Frederick Edwin Church, car je consacrerai bientôt une vidéo à ce beau paysagiste dont les panoramas spectaculaires furent jugés un temps supérieurs à ceux de Turner. La légende de la vigne rouge vient en grande partie de ce qu'il a toujours été considéré comme l'unique tableau de Vincent van Gogh vendu de son vivant. Mais une lettre à son frère Théo prétend le contraire. Pas d'automne sans forêt de pins et de bouleaux. Celle de Gustav Klimt montre à quel point ce génie fut à son aise dans le paysage, y réussissant la synthèse de l'impressionnisme et du symbolisme. L'élégant et discret Jean Puy, qui fut un peu le Sisley du fauvisme, fit de l'automne sa saison de prédilection pour partager une vision lumineuse du monde, toute de sensualité harmonieuse et de plénitude émue. Même en peignant l'automne, Edward Hopper a réussi à éviter les stéréotypes du rêve américain. Ainsi est-il devenu le principal témoin du silence et de la solitude des villes de son pays, grandes ou petites. Joan Mitchell aimait tant l'automne qu'au-delà de multiples toiles orangées, elle lui consacra un poème enfant, étrangement prémonitoire des arbres entrevus depuis la chambre d'hôpital où elle mourut. Aux immortels sanglots longs des violons de Verlaine, on a le droit de préférer ces vers d'Apollinaire qui donnent de l'automne une vision moins stéréotypée. Mon automne éternel, ô ma saison mentale, les mains des amantes d'antan jonchent ton sol, une épouse me suit, c'est mon ombre fatale, les colombes ce soir prennent leur dernier vol. Alcool valut pourtant à son auteur d'être traité de mystificateur. L'automne est la saison des moissons, elle est donc célébrée dans toutes les sociétés vivant de l'agriculture. Dans l'art occidental, son symbole le plus fort est sans doute la corne d'abondance qui déborde de fleurs, de fruits et de grains.